Ae pei foi ona silafia lea na ou talanoa atu i le taimi ua sola, e maua le avanoa e faatalanoa ai se tasi o Siaosi Fusu fou i totonu o le tatou atunuu ma ona sui, ia, lea e i ai le latou campaign po o le latou fusuaga lea e faia i le aso a taeao. Ia, sa i ai foi le avanoa sa faatalanoa muamua ai i inei i le tatou leitio lenei, a ou te toe faailoa atu le agaga fiafia lea ua faatasi mai sui o le Siaosi Fusu lenei ua faaigoaina o le Independence Boxing Samoa. Lea ua matou faatasi atu ai i le taeao nei. Mai lou tu taumatau lea e alaala atu ai le tofa ia Tapulolou o Peta Taavao, ia ona sosoo ane ai lea ia i le itu tauagavale o le afioga Tupai Tuna Papalii, ia faapea foi ma le afioga foi ia Alofipo Kent Alofipo. Ia o tamalii uma nei ia po o i latou nei, ia e le toe tau faailoaina le sao o nai nei tama i mea nei o fusuaga, ma e le faapea e fou le Asosi Fusu lenei, ia ona fou ai lea o nei tama tele o i latou sa tautua mai ia i taaloga o fusuaga i totonu o le atunuu i le tele o tausaga, ae le lagona o latou leo. Ia, a o se avanoa, le uiga o lea faamatalaga, ia o latou nei pei e behind the scene lava le taumafaiga o le tele o galuega. Ia, ae faatalofa atu Alofipo ma lou auvaa i lenei taeao, soifua manuia. Ia, manuia ma le afioga Soalo. Soalo, ia. Soifua manuia. Malu o le ofisa. Fetalaiga Soalo, taitai o le polokalame. Malosi. Malu foi o le ofisa o faasalalau nei. Ia, faapea foi atunuu mamao lea talitonu o i ai le malosi o siufofoga. Ia, soifua manuia lenei taeao. Ia, ou te manatu ona o le tatou taimi, ia, e i ai foi outou tuatuagia, aua o lea ua le paau mai le Peresetene ai ua pisi. Ah. Ia. E, ia, le mea lena e lelei outou e tofu ma le alauni mai le Peresetene ma omai. Ae ou te manatu ia o le a amatamea maia ia Lofipo, ah, pe, ia, lea la o le a tuu muamua le avanoa ia Tapulolou e saunoa e amatamea le tatou talanoaga, aua pei o lea e foliga mai e i ai le tou fusuaga tele lea e fai taeao. Saunoa ia lau tofa Tapulolou i lenei taeao ma le faaaloalo lava. Faafetai, faafetai Soalo mo le avanoa. Ia faafeiloai foi i le mamalu o le tatou atunuu, tafa e fia o lo o mafai ona maua lenei faasalalauga. Fiafia e faafeiloai atu, ia, o lenei taeao ona o le polokalame mo le faalauiloaina o matou taaloga o lea o le a toe amata. Ia, ma o le faamoemoe o fusuaga, ia, mo le faaauauina o taaloga fusuaga i totonu o le tatou atunuu. Ia, ona o nai lape laiti i si vaega sa matou galulue faatasi mai, ia, ae peitai o lea ua ua faamautuina lenei asosi fou, ia o le mafuaaga lea, ia lea la la amatalia matou taaloga, ia e amata i le aso a taeao. Ia lea la ua maea ona faataunuuina nisi fuafuaga e ala i le nofoaga e faatino ai, ia ma le taimi, ia ma mea uma lava. O la ua uma ona alu atu i luga o le upega tafailagi ia le faatulagaga o le taimi ia ma e amata ai fuaga pauna i le aso a taeao, ia ma amata ai taaloga. Ia, o le faalauiloa lena, ia mo ulu kalapu uma lava. Ou te iloa o la e faatalitali uma mai nai kalapu fusu, ia ma nai fanau o lo o fia taaalo. Ia, a ua le iloa po o fea le mea lea ua fai i ai ia le mea sa i ai ia taaloga fusuaga i totonu o le tatou atunuu. Ia, ae fiafia e faailoa atu, ia, i le mamalu o kalapu fusu uma ma le tatou atunuu, o lea o le a toe amatalia taaloga fusuaga i totonu o Samoa. Ia, i lalo o le asosi fou lenei, ia, o le Independent Boxing Samoa. Ia, o le faatulagaina foi, tasi le taaloga i lenei masina. Ia, e tasi foi le taaloga ua fuafuaina mo le masina fou. Ia, e faatino ai foi ma nisi fuafuaga mo nai alo ma fanau sa faatinoina taaloga, ia, sa fai ma sui o le tatou atunuu i taaloga o le Oceania sa fai i Tahiti i le masina o Iulai agai ia Aokuso. Ia, o lea la e nape i isi vaega sia e le o faalauiloa i le tatou atunuu. Ia, o le taimi nei, ia, e fiafia e faalauiloa atu, o lea ua matou sauni foi, ia, e fai se galuega, ia, ma se po o le a foi se fuafuaga, ia, e tau i ai foi ma tali atu ai, ia, i le taumafaiga foi o nai alo ma fanau sa tauaveina le fua o le tatou atunuu i faalaga mai a le Malo o le Taupulega sa fai i Tahiti. Ia, ma le agaga faaaloalo, a o le polokalame atoa lava o le tausaga fou. Ia, lea ua taoto nei ia fuafuaga a le tatou asosi fou, ia, mo le polokalame o taaloga uma lava i le tausaga fou. O le matua tele o taaloga. Manaia. Ou te iloaina o se avanoa lelei lea mo le tatou atunuu ma tatou uma. ia, e galulue faatasi ai, ia, mo a tatou fanau, aua ou te iloa o le taleni lea o lea i totonu o si o tatou atunuu. Moni la, Ae le o lava le mea e foi lea e agai ai a tatou fanau, ia o lo o i ai lenei taleni. Ia, ma le Malo, faafetai Tapulou, lea ua e amata mai le amata mai le tatou talanoaga i lenei taeao manino. Ae ou te iloa o lea o le a saunoa mai ia Tupai i isi vaega tatou talanoa i le faamoemoe lea taeao, a o fea tonu le nofoaga, o le a le taimi e amata ai, faamolemole, ia a o tau maua mai se fuainumera o paga ma vaega ia taeao, faamolemole Tupai. Ia, o le saunoaina e lau Afioga Taulealea, ia o le faamoemoe ma le fuaga pauga le 8 o i le Gym 1 le Okay, Tuanai Mato e faataunuu ai le faamoemoe lea. Ia o le mea tau tama taaalo, ia ou te iloaga o le matuai toatele lava o nai alo ma fanau lea ua faafesootai mai. Ia, talitonu foi o le a faapena ona matagofie foi le silasila a le atunuu o le a afifio atu i lena a taeao i lo matou faamoemoe lea i le taumafaiga o alo ma fanau. Aua o lenei faamoemoe sa taatia mai ua umi tele na taatia mai le faamoemoe lenei. Taunuu mai nai alo ma fanau lea na maua nai pine auro e 6 mai Tahiti, ia, e leai se isi o le auvaega ia sa faauluulu i ai, sa faatalia le nai alo ma fanau na o matua na i ai. Ia, a ua taatia faapea a nei toe vave amata, ia lenei lava e leai, ia pei o le ala lea o le matou tulai mai matou, leaga lea matou te iloa e tele le taleni lea nai alo ma fanau. Ia, e moi lava o latou ia e lava lo latou silafia foi i le amataga o lenei taaloga, ia, matou ia e pei e taumafai atu lava, ia, o lea matou te o ai e faaauau le mea ua tuai ona toe amata. Lea la e i ai le faamoemoe lea a taeao, ia, ou te talitonu lava o le a matagofie foi le taumafaiga foi a lenei asosi fou. Ok. Tupai, e fia, e fia ni kalapu fusu lea ua i ai le faamoemoe mo le polokalame lea taeao? Ou te iloa le ua ese foi le matou running o le mea. Ia. E le faia foi le ni kalapu foi Ok. E pei maua lava le tamaitiiti e lava Tatala lona le agavaa, avanoa. sau so o se tamaitiiti e i ai lava kalapu aloaia e fa lea ua matou sikia, e sau e alu ai i lalo o le faamoemoe lea, ae le o i ai ni kalapu foi le pei o alaalafaga lea foi ia isi matai lea i mai Falelatai, ia lea foi na fesootai mai nei i le taeao fai mai ou te sau ma faailoa atu lana kalapu. Fai atu, ia e le o i ai ni mea faapena, o lea e omai lava i lalo o kalapu ia e fa ua uma ona aloaia, e iloa lava taeao pe a usu atu ia le kalapu e te fia manao e tuu i ai lou alo e taalo ai. Ia o le faamoemoe lena o le faiga foi lea ua matou faia ai le mea. Aua leaga a aumai mea o kalapu e tele ina vevesi ai mea o nuu, ae a omai lava o i lalo o kalapu ia e fa lea ua uma ona seki, kelona lava e saogalemu, e leai foi se vevesi pei o le mea lea na i ai muamua e faalemafaufau isi kalapu foi lea e o atu e, ia a o le mea lena lea ua seki ai, ua matou vaai uma i itu uma e maua ai le filemu ma le gasologa lelei o le faamoemoe i le tauatiaeina o le taaloga. Malo, faafetai. O le mea pito sili ona taua o le faataunuu. O le faataunuu o le, ia, aua e moni lava foi ia outou saunoaga. O le tasi lenei o taleni i lo tatou atunuu. Ae pei foi ona fai atu se tala i le taimi ua sola i le talanoaga muamua, ia e pei ua tau gugu atu lava le boxing i totonu o Samoa. So, ou te le o interest la au ia i tou mumu gaveve foi sa i ai muamua. Pau le mea, faafetai ia outou, aemaise foi o lenei kalapu fou, ia ua amata mea e toe faaauau taaloga o fusuaga. A alu ai foi, alu ai, ia ae toe fai mai ni fusuaga a le isi asosi. O le matau foi, a manaia foi pe a tele. Ah, ina filifili lava lea o le tamaitiiti po o fea, ae ia tupu ma ola le taaloga. Pei o le isi mea taua lena ta te faafetai ai foi i le Afioga i le Peresetene, aemaise foi o le tou asosi ma le tou loto tetele. Aua o mea faapenei, se na o tagata loto tetele e mafai ona faia. Ae ou te iloa lea na saunoa mai Lofipo i isi vaega uma o le faamoemoe lea taeao faamolemole Lofipo. Ia, faafetai lava Soalo mo le faafesili. Ou te talitonu o lea ua manino lava mata o le vai pei ona saunoa atu foi nisi o tamalii foi ua failauga nei i le polokalama atoa, pei ona e saunoa foi o le mea taua o le faataunuu. Ioe. Ioe, po o le a lava le ituaiga faataunuu e faataunuu ai, ae o le mea sili ua silafia foi, o le taaloga muamua lenei a le Independence. O le taaloga muamua lenei e le ave i ai le tilotilo o le a se tulaga e tupu mai ai. Pei ona saunoa foi nisi o tamalii, o lea e tatala le avanoa. Tatala le avanoa. Ia, ae o le toe faasao atu, e tolu lava maea lea e amata ai taaloga taeao. Tau maea. So a fia manao la e aumai lau kalapu, e sau lava la filifili po o fea le maea e sau aumai ai i totonu lau kalapu e faataalo ai ou tamaiti i le aso a taeao. Ia, aua o le afa o le valu le fuaga pauga, ia o masalo a tuai laitiiti lava o le afa o le iva e amata ai fusuaga taeao. Lea la e faamolemole a le mamalu o le atunuu, aemaise foi nisi o ulu kalapu o lo o fuafua mai a latou tamafusu, ia, e tatau lava ona utagia mai le taimi lea. Ua silafia foi o taeao le Aso Toonai e tua foi i le Aso Sa, ia e tatau ona vave amata, ia ma vave foi ona faaiuina ina ia mafai ona faasaosao i lenei taimi toe foi ai i aiga ma le saogalemu. Ia, aemaise lava ia o tatou ia o le taimi lava e tatau ona faa... Ia, ae pei o mea uma na ua uma ona tuuina atu o le polokalama i le aso a taeao. E leai se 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 ulufale. Oh, e free. O le o le o le mea amata. E ui lava ina foi lea na mativa foi le taumafaiga o lenei fuafuaga. Ia, ae o lo o tuuina atu le avanoa seia matou tilotilo po o le a se foi se agai mai a le tatou atunuu e lagolago le taaloga lenei. Manatua foi le taaloga lenei, taaloga lenei e tasi ai le tagata ma le isi tagata. Pau la lea o le taaloga i lau aoao ia i lau fanau, ma pau lea o le taaloga faigofie. O le taaloga foi lea, e leai lava se tuuaiga. Po o ai e ai, po o mafua ai. E le tagata, ioe, e leai se isi e blame, e blame mai le tagata, ioe. E le mea lea fai le lakapi, a o e fai ina kuai. Kuai solo la ia lea. Ae sao lelei ia. Pau lea o le taaloga. Ioe, mea foi la o fiafia e fai lau fanau. Pau lea o le taaloga e leai se blame. A blame, e blame oe. Ioe, aua o lau o lau faakamala ma ia lea ua tuu atu uma ai mea e faaaoga mo le taimi o le taaloga. Ia pei o se talanoa atu lea i lenei taeao. Sao e lau pori ia. O le isi mea lau matau atu i le asosi lenei a outou ou te faamalo foi Lofipo ma Tupai ma a foi tatou talanoaga. O le pei e foliga mai o outou lava ma outou fanau ia e a e matimati ai le tulaga o le tau faufauina o le asosi lenei. A. Ia, e pei o le tulaga lena Soalo e pei ona saunoa. Ia o matou uma lava nei e i ai uma lava fanau o lo o taaalo ma faagaoioia lenei polokalame. Ia. Ia ae peitai ia o lea, ia atoa ai foi ma nisi e tele foi o nai matua o la e uunai mai a latou fanau. Uunai a latou fanau. O lea foi e i ai se isi, se tasi foi o faafeagaiga na na fesili mai faamolemole, a oo i le taimi e amata ai taaloga logo atu ona o la foi e i ai lana kalapu. Talofa. I lana autalavou. Ioe. Ia o le mea la lena o lea e fiafia ai lava e. O vaai atu le ekalesia na e fefefe ai le ekalesia o le feagaiga o ua fai le kalapu o le faifeau. Ia o le faamaopoopoina o talavou. Ia, o le manumanuga lava o taleni a fanau. Ia, sao lelei lava. O lea e i ai i totonu ia ae o le a leai se mea e foi lele e faalauiloa i ai lo latou. Ia o faamanuiaga mai lo tatou Tama o le Lagi ia o le a le mafai ona faalauiloa. O le o taeao la i fusuaga taeao faamolemole faamanino mai e i ai uma lava categories foi taitasi e aumai le paga mama e tau i le paga mamafa. Ia, o le tulaga lena, o le 12 lava aupaga. Ia, okay. Mai lava i le vaega laiti ia e oo lava i le vaega matutua. O le paga mulimuli lava o le super heavy, ia, o le 92 ia agai atu i le fia selau pauga e, o le paga mulimuli lava lena o le super. Ia, a o le amata mai le 40 agai i le 48, ia o le pin weight lena e amata ai ia vaega laiti lea i lalo i le 10 agai i le 12 tausaga. Ia o le vaega laiti lena. Ia o lo o tau faaeteete lava i le vaega, ae pei lava e toatele le au laiti ia i lalo i le 8 agai i le 9 tausaga. Ia pei o le vaega lena o lea e tau fetulikuli atu ai fia taaalo. Ia ae tau faaeteete lava i le vaega lea leaga e laiti tamaiti. Ia o le faaeteetega foi lea i o latou i mafaufau nei te ua. Ia but o le o le o le o le tupulaga laiti lea lalovaoa o lea e agai i ai le faamuamua ma develop mai ai le taleni e oo lava ina matutua, ia o le o le tulaga lena. Ia ae o le a vaavaai pea i ai. O le faalauiloa atili o maea e tolu e pei ona saunoa ia, o Atua, o lea ua vaevae i ai maea, o Atua, o Tuamasaga, Maana, ona fa lea i le maea a Malisi. Okay. Ona o le o Malisi o le maea lava ia e tele le faalapotopotoga lea. Ia o lea e i totonu ua a fai mai nai fanau mai atunuu mamao. Ia o lea i totonu o le o le o le lio lea a le Malisi, ia o le latou avanoa lena i totonu o taaloga e fai i totonu o le tatou atunuu. Ia faapena lea ona e le o vaai maulalo foi i le tatou motu tele i Salafai. Sao. O lo o i ai le faamoemoe, a i ai se taimi ae faataunuu se fuafuaga e ave le maea i Savaii. Ia, manaia. Po o ai se isi e mafai ona aumaia le vaega lea i Savaii, ia ona lima ai lea o maea. Ia pe galulue mai Savaii, galulue atu Upolu, se taimi tuufaatasi, fili le tatou aumalaga. Po o fea lava le faamoemoe o lo o luma o lo o taatia nei i polokalame ma le kalena o le tausaga fou. Malo. O lea ou te matau atu e fai si tele o le tou kalena lea ua faataatia mo le tausaga fou Alofipo. Ia. Ia, e mo le faafesili, e sao lelei lava, o le tele ia o, pei lava o Iuni, ae a la e fika i le taimi foi lele tau lakalaka ina tuua tamaiti aoga. Ia. Ia, pei o i ina na e tau amata ai le inter-school, Okay. E tau tilotilo foi lele i ai ina ia mafai ona tuu muamua le avanoa i tamaiti e aoga ai, ia tau faaiuiu ai lea i latou faafiafia ai foi latou i lena taimi e amata ai. Ia aua o le faamoemoe tele lea, ia mo le silafia, o lea e tausaili ai ni tamaiti e o i Fiti. E ave i Fiti la foi e manao mai foi Fiti latou i le inter-school la e tamaiti lava lea le under 18, e mafai ona atu e latou te taaalo ia develop ai pea taaloga i totonu o le atunuu, atinae ai foi fanau o lo o fiafia i lea taaloga. Okay. A o le manaia foi Tupai o le tou polokalame lea taua ua fetaui tonu lava ma le uma o suega a fanau. Ah, aua na uma ananafi suega a le toatele o tamaiti. Ah. Ia, pei o le faamoemoe lena. E i ai foi le matou fuafuaga e aloaia ia taumafaiga foi a alo ma fanau ia na pakia foi i taaloga lea i Tahiti. O le faamoemoe lena lea e fuafua atu nei i ai le a ou fetaui tonu lava ma le malolo mai o nai alo ma fanau foi i aoaoga i lenei tausaga. Lelei, faafetai tele mo le avanoa. Tapulolou se i vagana ua i se isi vaega o le tatou talanoaga i le taeao nei faamolemole, e tatau ona faailoa i le atunuu aua taeao. Ia, na pau lava lea o le o le isi mea lea e totoe, ia, e tasi le taaloga i le masina lenei, tasi le taaloga i le masina fou, ia ona alo loa lea o le polokalame tele lea e faataoto mai mo le tausaga fou. Okay. Pau lena o le mea o lea o le a, ia ma o taeao foi, ia o le a taumafai e faalauiloa atili ai ia fuafuaga a le asosi, ia ma faataatia se polokalame mo nai ulu kalapu ia ma latou uma o lo o mafai ona auai mai. Manaia, malo faafetai. Faafetai mo le tou avanoa i lenei taeao. Ou te iloa foi o se tala fiafia i le taaloga o fusuaga, ia le tapena i ai o le tou asosi fusu, ia e tatala taeao ma faataunuu. A ia manuia le polokalame taeao Lofipo ma Tupai aemaise foi ia Tapulolou, tatou feiloai pea. Ah. Ioe, faafetai lava mo le avanoa. Faamoemoeina o le Ofisa mamalu. Malo faafetai o lena ua faafofoga mai mo le atunuu i le talanoaga i lenei taeao, ia ma le asosi fusu fou lenei ua faaigoaina o le Independence Boxing Samoa o taeao i le Team 1, ia i Tuanaimato lea o le a faatautaia ai a latou fusuaga o lo o tatala le avanoa mo so o se tasi afai o faafofoga maimoa mai le atunuu, ia a i ai se isi mea e agai i ai taeao, ia agai e matamata ma maimoa foi ma lagolago foi le taumafaiga a lea foi asosi fusu fou i totonu o le tatou atunuu.